Pasien selanjutnya rombongan dari Jember, sedang ditensi tekanan darahnya. Ini sedang diperiksa menggunakan stetoskop untuk mendiagnosis sakitnya. Sebelum diterapi, diolesi menggunakan minyak asma. Di bagian dada dan juga kemudian diterapi di bagian kepala dan juga di syaraf mata. Keluhannya apa, Bu? Varises itu. Oh, nggih. Batuk. Oke. Varisesnya di kaki mau di kentang. Kemudian di bagian leher dan juga belakang telinga untuk memperlancar aliran darah. Kemudian ditotok syaraf menggunakan alat seperti ini. Kemudian di bagian dada untuk meredakan batuk. Serta di bagian perut dan juga ulu hati. Jantung. Varises. Lambung. Batuk. Kemudian di bagian tangan yang sering kesemutan. Serta di jari-jari tangan, di bagian kaki, terutama di betis yang terkena varises. Serta di telapak kaki, tepatnya di titik-titik refleksi. Kemudian di bagian leher belakang dan juga bahu serta pinggang.
pinggang dan juga tulang ekor. Oke. Kemudian di dolphin punggung, di bagian punggung hingga tulang ekor, juga betis dan telapak kaki. Kemudian diterapi menggunakan aliran listrik yang sebelumnya diolesi menggunakan air asma agar aliran listriknya mengalir dengan sempurna. Di bagian kaki, terutama di betis yang terkena varises. Untung aku tak buat apa nih. Jangan menginjam satu salinan. Honda tak di bawah mbak. Nggih. Gini pun gini. Yang mana? Tahu nih, nama ngatur. Kita ini bisa semua. Nyaman kayak di banjian. Tak pakai dia. Kemudian di bagian tangan yang sering kesemutan, bisa dilihat tangan yang bergerak sendiri menandakan saraf reaksi yang masih berfungsi. Nyaman langsung boleh ada. Alhamdulillah, alhamdulillah, Pak Wajenaan. Orang mental setrum. Besok gila. Ayo, lewat apa? Masuk video mana? Apa? Aku bisa berdiri ke sana. Ya. Ini mau dulu ini. Enak. Modelnya kan nggak dulu saya. Kemudian di bagian belakang leher dan juga di bahu. Ini sederhana kali Mbak yang nemu nih Pak Dek. Itu misalnya nih Pak. Oh ini Mbak Yani. Ya. Adik nih. Diterapi dolphin kretek selama 7 menit di bagian lutut. Pasien selanjutnya sedang diperiksa.